EPS Teleclass. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mihaftagas grade 5 ge islamai ke baddal kolli alugan Ahmad Ali. Mihaftaga tikudinna filawalga so hissa kolla deni tikudin kurin kiyadi furi filawale ituran handan kolmoge gotu mi filawal wan tikudin komme mahaku naga test tereng test office faseh vegenda ehiyaka එම තිකුදින් වානේ මේ ෆිලාවල් වර රංගලා අඩවහාදාෆා හවල් කුරේ මසෙක්කේ වර රංගලා නිම්මාදදේ හිඟා ෆෙෂමුගේ කුරින් අවහ දුවා කියාදම رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما ඔබ හොරිහා දරිවරු කීනෙන් හාල් උම්මීද කරණි හොරිහා දරිවරු වස් හේව හාලුගා වානේ කම mi haftaage so me baddal kurin te daruna hissa koffawa filawala kayage ummid kurani mi filawalus angalan adu hafa tiya dariwarun mi filawalun so te daruna amaz kura de masekkeves war rangala nimmala dene kama kurin bunihe mi haftages mi naga deni kurin telkula hoga naga difawa filawala kamaga avatteni filal dimu kurin so te daruna dakka dana tasvire mihati daruna fenna tasviraki ei tikudi sifakolla ei kommes en awashegge waki hisabekka me awashuga meduga minnani hasikorifa goliyaki ei e awashuge teacherigge ge igen mikiyani kokage demmeti kanai faratuge meoti mudariske bodudatage ge igen mikiyani alamage den hitafiniwage side riva nurani mage totage adi waifaratuge meoti bidesi naruhun takin ulege migem mikani udaris mi rashum beerun nuata rajen beerun asfawa naruhun take mi raje mihege ge enames kuya dige videsin take mi uleni migem mikani udaris efa red rose adi migi turu hama irasha rajen beerun hijur ko fawa misruge hafizin ulege mes kuya du ko fawage migem mikani duris එම මිහාරු විස්නාබද මි තස්වීර බලාලා තිය දරිවරු අවට්ටෙන්න කී කොබාක හොරිහා දරිවරු මිහාරු විස්නාලා ෆින්දෝ අවට්ටෙන්න කී කොබාක හිය ජවාබ් කියා දිනුම් කුරින් හිඟා මියදුගේ ෆිලාවලුන් තිය දරිවරු දස්කුරානි කෝච්චෙක් කම්බාදාලා මියදුගේ ෆිලාවලුන් තිය දරිවරු දස්කුරානි අවට්ටෙන්න කී කොබාකන් එංගි එමිහුන්න කමේ හිතා ඉහුතිරාම් කුරාන ගොයින් හාම කුරා hamayaku miyadge filawalun te dariwon kamyab wani awatenna ki kobakan engi emihunna kame hita ihutiram qur'ane goi liumu eginga awahal lasnoko miyadge filawalen koriyadama miyadge filawalaki awatterin ehennu koba dariwon bunne bada awatenna ki kobaka masha Allah handan ebuhuri do ti jawab dini waravves rangala awatenna ki tima dirule ge washaygen ule gitakuga dirule mihu ehma horedane tiya dariwarunge ge kæriga hus mihaku nulege ehme ege kan nukiyane ei awattering geke enames den huri getawga dirule kama waanama tige washaygen nota ti dariwarunge ge washaygen itanegga washaygen wa getawga dirule mihun miwani awatterinna ema kurin so dakkali photo miharti dariwarna mi fennani ema awattenna ki kobaka war rangalam miharti dariwarna saaf vejjedo yati awatteni bihigen wa bayta awatte bihigen wani mayaganu timbai furatanti dariwarna so hissa kollani ege terin furatama ba ei aili gotun gulun huri awatteni hinga ikkada hissa kuri photo e balagen aili gotun gulun huri awattenna ki bitanu kombai kan hodada so bunihe miyaduge astu main nuata boduge gotuga sovi balani mudaliskege kokage demmi tasviru mudaliske gein nuata kokagen aili gotun mudalisan aili gotun
gulun hunde farataki mudariske bodu data em ei adamage ema mihiri tiya daruna miharti fennani mudariskege kokage mudariske bodu datage ei adamage mamut mi tasviru mudariske aili gotun gulun huri farataki mudariske bodu datage ei adamage ehema mudarrisa mi aili gotun ema ada kurenje tin hagge ei muslimaka viti ada kurenje hagga gaittimage miheka viti ada kurenje hagga adi avatteriyaka viti ada kurenje haggo ehema aili gotun gulun huri farataken eba ada kurenje tin hagge ehema huriha kudinnaves miharu e tin hagga ki koba ke ingijjedo warar rangal mashallah kuriyam yoti avatten behigenwa devana ba avatteringe tin baywaru devana be gotu gami himeneni dini gotun gulun huri avattering ehenno mi mawdumatave so hissa kollani ikkada tasvir beenun kollage mihati dariyona ti fennani ikkada tasviru dini gotun gulun huri avattering enama isbi tasvirun kuride ki tasvir terin e photo madudo e kon photo ibba al visnada bune bada mashallah waran rangalu ei bidesi naruhun gule udares gedo kiwiba mibayan ege nai mashallah ei dini gotun gulun huri avattennan nuati ehenno aharmennaki islam din ehema mihar mitanu faha kofwa mini islam din nota dini gotun gulun huri avatteni kiwe mistruge hafiz mitanam miyai e bidesi enno warar rangalu bidesi kamuga vies misra kiyei islami gawmi hafizunna kiyei guruwan hitwaskogen ule faraitta ema muslimaka veti dini gotun gulun huri avattiyaka waane ehemma mihati dariwarunna tifennani mi hissa kuri tasviru dini gotun gulun huri avatterin mudariske bodu daatagege adamage hitaffiniwage side riva nuranimage red rose totage adi mistuge hafiz dirulege dures denginga mifada mihunna ada kurenjeheni konkon hagge taketto dini gotun gulun huri avattenna ada kurenge bajehe dihagge emma ei avatteriyaka viti ada kurenje hagga adi muslimaka viti ada kurenje haggu emma so ummedu kura miharu dini gotun gulun huri avatterin ada kurenje haggu nawara rangala inge danekam miyoti avatterin begema baytewterin emme fahoba ei timwane ba ki dini gotunna aili gotun gulun nen avatterin miben annana ikka tasvirun kon gebba mashallah miben annani ikkada bidesi naruhunta ulege udareske ehenno e kiwe dini gotun wes gulumennei adi aili gotukum wes gulumennei ehenames avattenaka obave e timage nota mudarisge washagenwa geetirega nota geetu terega mige himene tive den hinga dini gotunna aili gotun gulun nen avatten oti kon haggetto badala miga meyoti emme hagge mimi huna ada kuram jeni emme hagge ei hama ekani avatteriyage haggu emma dini gotun nevves adi aili gotumus ada kurje haggen noe mifalata hama ada kurje haggaki avatteriyage haggu ekani emma miharu mi hissa kuremuni avatten begen wa timbe waki adi e timbage teren komme bayakuwes ada kurje hagguta emma warar rangalasso hummidu kura tiya dariwaru adu hafika darironne den hinga avatteriya nota avattena kame hitumge muhimu kamabbalala mibain sotiya dariwaruna kit guruwanunna adi rasulage mai sunnatu avattena kame hituge muhimukan hissa kolla dena furatam tiya daruna so hissa mikolani kit guruwanu galiga avattena kame hitumuge muhimuka main Allah subhanahu wa ta'ala suratul nishage tiris hawana ayatuga wahi kurawa fawa ayatuga maanaga mivani tiyabamihun Allah alukan kurashe adi ekadangen evvis ecce sharikunu kurashe adi mayembe fennasha gaittimage mihunasha yatimunasha miskinunasha
gayen avatteriyasha duru avatteriyasha kæri ekveriyasha muda huswe khaluga jifawa datur veriyasha tebami hunna milkuegenwa alonna hiyokon hitashi hama kashorun timage molukan timaya feni bodawegen ole mihakkamuga vejje mihaku deke Allahu lobi wodigen nuete ema aharmenna mi ayatuge maane wara gina faraitaka heyokon hituman Allah subhanahu wa taala amur kofa mewani ege tere miyaduge filawala gole defarate mi ayatuge maanaga bayan kofave ei gayen avatteriyasha duru avatteriya ehennu dentiya daronna hissa kollani avattenna ka mehituge muhimukan kit rasulage sunnatu nuwata hadisu avattenna ka mehituge muhimukan kit rasulage hadisun dekame tiya daronna hissa kollana protama kamaki man Allahu rusul nevi Aishat ke faanuge arihun riwavegen ve ekamana avidaluwiye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kureviye ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورث මානයි අවට්ටෙරියයි වාරුත වෙරියකම් වේදානෙකම තිමන් කලේෆාන හීෆුල්වාවර ජිබ්‍රීල් අලයිහිස්සලාම් එමීහුන්නන් හියොකොන් හිතුම තිමන් කලේෆාන වසියෙක් කුරෙවියේ කීති රසූලාගේ දෙවන හදීස් ගාලීගා අවට්ටෙන්න කමෙහිතුගේ මුහිමුකම් බලායිරු මායින් අල්ලාහු රුසුල් නෙවි අබූ දර්රුගේ අරිහුන් රිවාවෙගෙන් වේ එකදේගේ ෆානු විදාලුවියේ رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كربيه يا أبا ذر إذا طبحت مرقة فأكثر معها وتعاهد جيرانك ماني أبو ذر كاليغ فانو ريها كاكانما فين فودين إتر كل واشي أدي تباغ أوتريا إن حسا كراشي إبي hadiya kurashe ehma mi de hadis kaliga was wara bodan aharmen eba fahageve vi warakun aharmen eba jiheka avattenna kame hita adi ei ihame muhimu kamekka ehennu denginga baladan tie darwonnan hissa kurewunu ayatunna hadisun fahagawa kantattak egotun furatama kamakka aharmena ingendiya avattenna hiyokon hituma islam diya warab boda baru ala kehennu hameyaku timaya gai kaari adi duru avattenna ves ehiwan waneka Allah subhanahu wa taala ge wahi basfun aharmena ingendiya tima kura kamegga avatten bayari wane gota kantan hissa kurun egotun Abu Dharr ge hadisu aharmena bikam warafa hagavi egotun ekkamen ei rihakakka nama femfoden alang ituru kuruman amur kurevi hamiyaiku timaya vi warakun avattennan ehitorikam foru koddinuma warabboda bareli hamiyaiku avattennan undaguwanehin emmiha kantattakun duruheluma aharminna warabbodan ayatu fahagavegendiya adi tima avattenna gulum badehin nukuranama undagutaka dattak timawane kamves ayatunna hadisu fahagavi ehennu balalama miyaduge mujtamauga avattennan undaguwagota kureve bayik kantatta alitiya dariwarun visnadafa bayik kantatta listu kollabada ya mihar mulani so listu kuri bayik kantatta tiya dariwarunna hissa kolla egotun avattennan huturbahu muamalaikun evves kala ihutiramen neti jehunu gotaka emihunge evves kala ihusataka belmen nuda beenun ha gotaka huturbahu wahakku dakkaka mi mujtamawun soye warabboda faha kurevu adi avatteringe kudinna talafola zuwabu kurakam ves soye faha kurevun avatteringe magumaccha kuniyala tima geege hunna kuni avatteringe geege hunna dustbin daakam ves mi mujtamawun soye faha gegendiya den avatten undaguwane wara adu harakol lawajje huma jessun kurmuga niyatuga mikan kuraka so warabboda mi mujtamam fahagavi den emihunge faruga filafa dechi harakurunge komme kame ves kuranjeheni timage amille muda nun kamuga wanama ehem mudalegga illa kam wanama e mudalegge verifaratuge hudde ayku
ema mikam ves soya mi mujtamam fahagavi den awatteringe diyoda vitaka fen osse gota behetnu wara giren ama hasako goli tantanuga emihige e furalu fen faaba gota eba huri hadafa egotun ikam magomati fen bodu wima hinga bigan ulum wara boda dative egotun eves gotaka fen rakka nukurevi behenoha gotaka tukallahu bahattative mikantatta ves mujtamam furikan soya for boda fahagavi hame yaiku awattering geetere wadda takeccha balaka adi e taketi divana fahara timanna giya geneveto warabodan balan e tima atuga e femwara nuhuni kamuga vias egota divana faharo e echen hama e awatteriya ge huriti unnan jehene gotam visnage ekantatta skurakan so waraboda fahagavi den awatteringe zati kantattere wanna kam waraboda fahagavi den awatteri dakka wahakata sirrun aduwa hafa e wahakata waraboda fala arwada bodati massalto fedigen daakam mi mujtamon aharmenna waraboda fahagavema so medu kurani mi mujtamon fahuri kantatta tikudinge faratu nu fennana gotaka tikudinge amalta bahattane kama miyaduge fidaunu tiya daruna mihari hissa kurevijje awattenna ki kobakama awatten bihigenwa baytaka awatten kame hitunge muhimukan kitu gurwanunna rasudaga hadisu adi ege ituru aharmenge mujtamauga awatten kame hituma nuata awatten dere deke goi nuata kanta kura goi mihati dariwonna hissa kurevijje den hinga bada awatten kame hitum aharmene libeni konkon faida eketto egotun tima kamaka beenuwa hindu awatteriege hitirika libigen daane komme miha kiwes anim mihage hi nihayata beenuwana mihe ema tima kamaka jehe duhnota beenuwa hindu timayak ehitirika forko deni ehen dosta ugaves awatteriege hitirika tiya dariwarunni faratum wes forko dinima hameyayko awatteringe loibba ruhun libenema guligen ulekam wanya awatteriage haadu bara awatteriya dima kantatoga bayri wara boda ruhige loibba ek uleven daane hameyayko emme bodu kamaka libe faida ki Allah subhanahu wa taala ge lobe mihakan eba libigende adi ikadange hadratun matwele wegen wa sawabu mi awatterina kame hitima eba libigende ema harmen ngijje wara muhimu kamekka mi libe faida takumes ehenno ema tikudin waane tikudin awatterina wara boda vihas boda tikudin we faratum wes ehi terikam for kodde erun tikudin navves mi faida ta libigen daani me kamek guys dekolo onna kan tiya dalun gabul kuran ehenno ema awatterina kame hituma faida libehen awatterina kame nihitumum wes gellu libeneka faha kurando tikudin gabudes kurando hinga gellibe gellun takabbalada tima kamaka beenuwa hindu awatteriage ehi tirikanu liben ema so kurin bunihi tima e awatteriya ehi nuwa hindaku timaya kamaka beenuwa hindu e awatteriyaves tiya faratakashe ehi tirikame forukoshe nudeni hameyaiku awatteringe nuruhuma baduduwa libigen dana mi warabbodu gohe ema vihas podan awattenna gulige ulen chehene ema awattenna nugule ulekam waanama awatteni timaya deetere deke goi badaluwe timaya deetere paduduwa kuran fashafane ema mikamun awahar rakkatumattaka waani vihas podan awattenna gulum badahiko ekweri kama ekiga uluma maseke kuran hameyaiku awattenna gulun nubahattakama waanama Allah subhanahu wa ta'ala ge lobi ahar menna kashe nulibeen ikadan hadratu lobi nulibeka waanama ahar menna azaw libika yagi ema azaw libigen daane kan ahar men jehene kabul kuram ema vihas poda me akantata kun durweve to ahar men jehene awattenna kame hita mihar mioti mihaftage masekati hisaban adefa mihaftage wes ti darewonna de masekaten hawal qur'ana frata masekataki maseken eke midde masekes ti dariwarun qur'ani ti dariwarunge islam liyafotuga suwalta nagaage ema suwalta nagam warak boda handam bahattati hinga maseken ekegga qur'ani kongametto badala maseke ekegga mioti deifawa komme surihekan ada kurinje hagguta wakiwakin diashi emiyadu fidawlo so war boda hissa ko fawane
ආයිදී ගොතුන් ගුළුන් හුරි අවට්ටෙරි අදි දීනී ගොතුන් ගුළුන් හුරි අවට්ටෙරි අදි දීනී ගොතුන්නා ආයිදී ගොතුන් ගුළුන් නෙන් අවට්ටෙරි මි ෆරයිත්තක අදා කුරින්ජේ හග්ගුත වර රංගල තිය දරුණ හිස්සා කොෆවණේම වර රංගල අඩුහාෆිකම වානම මි මසෙක්කේ කුරුමකෂේ උඳගුලෙන් වානේ එම්ම මි මසෙක්කේ කොෆ සෝයන් මාකුරන් ලිබේනකම සෝම් මිද විකුරණි එම හොරිහා කුදින්නවස් ආයිලි ගොතුන් ගුළුන් හුරි අවට්ටෙන අදා කුරින්ජේ තින් හග්ගකි කොබාකම දීනී ගොතුන් ගුළුන් හුරි අවට්ටෙන්න අදා කුරින්ජේ දිහග්ගකි කොබාකම අදි දීනී ගොතුන්නා ආයිලි ගොතුන් ගුළුන් නෙන් අවට්ටෙන අදා කුරින්ජේ හග්ගකි කොබාක වර රංගලම් සුවාල්ත නගෑගේ ජවාබ් දියේනකම සෝම් මිද කුරා දෙම්මියති මිහෆ්තාගේ දෙවන මසෙක්කේ දෙවන මසෙක්කේ ගොතුග මිහිමෙනි අවට්ටෙන කමේ හිතුමු ලිබේනේ තින් ෆයිදායා අවට්ටෙන කමේ නුහිතුමු ලිබිගෙන් දාන තින් ගෙල්ලු මෙල්ලියෙන් එම්මෙ ෆහු මසෙකත ගොතුග නොත එම්මෙ ෆහු මවුදමති ගොතුග සෝ දෙම්මෙ හිස්සාස් මිකුරි අවට්ටෙන කමේ ලිමු ලිබේන ෆයිදාතක අදි අවට්ටෙන කමේ නුහිතුමු ලිබිගෙන් දාන තින් ගෙල්ලු මි ෆිලා වර රංගලන් අඩුවහාෆ තිකුදි මි සුවාල් නගාෆ තින් ෆයිදායා තින් ගෙල්ලු වකිවකින් ලේලාගේ මේ මසෙක්කෙවස් නිම්මාලානි උම්මීද් කරන හුරියා කුදින් වෙස් මි දෙමසෙක්ක වර රංගල නිම්මාලාෆ ගිල දරිවරුගේ ෆොයිත්තකේ සෝය මාකුර ලිබේනකම මෙවනි මි හෆ්තාගේ ෆිදාවලු නිවමක හිසාබන් ආදේෆා මි ෆිදාවලුගා තිය දරිවරු හිස්සා කුරන් ජෙහෙ එම්මි හෆ් මවුදුමාත මිහාල් මෙවනි හිස්සා කුර නිමිෆා උම්මීදකි ලිබිගෙන් දිය මවුදුමාත වර රංගලන් අඩුවහාෆ් ඒගේ අමලී ගොතුන් තිය දරිවරුගේ කිබයි ಫೆಣ್ಣಾಣಕಂ ಅತಿ ದರಿವಣ್ಣಕಿ ಅವಟ್ಟಿನ ವರ ರಂಗಳ ಹೇಗ ಹಿತಾಗೆ ಬೈಕಮುಗ ಲೆವ್ವುಂಗೆ ಸೋಗೆ ದುವಾ ಎಮ ಹುರಿಹಾ ಕುದಿನ್ನವೆಸ್ ಬಾಜೆರಿ ರಕ್ಕಾತಿರಿ ದುಹಾ ಕಂ ಎದೆ ಫಿಲಾವ ನಿಮ್ಮಾಲಾನಿ ಮಜಿದಿಹುಗೆ ಕಫಾರೆ ಎಮ ಹುರಿಹಾ ಕುದಿನ್ವೆಸ್ ಹಿಂಗ ಮಜಿದಿಹುಗೆ ಕಫಾರ ಕಿಯಾದಮ ಸುಬ್ಹಾನಕ ಅಲ್ಲಾಹುಮ್ಮ ವ ಬಿಹಮ್ದಿಕ್ ಅಶ್ಹದು ಅನ್ ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಾ ಅಂತ ಅಸ್ತಗ್ಫಿರುಕ ವ ಅತೂಬು ಇಲೈಕ್ මිහයිසා මිහිරි මියදුගේ ෆිලාවලු නිමිෆා තිකුද නිගිජෙදෝ අනික්කස් මුලින් ආ මවුදුමාතකේ නූනි හඳ නැතිෆාවා ඉච්චෙන් ඉතුරු තිකුදින්න හඳාම් වෙගේ මිදියේ සෝ උම්මීදු කුරණි තිකුදින්න මිදින් දෙ මසෙක්කේ නිම්මාදාෆා වර රංගලා මි ෆිලාවල අඩුවහාෆා දෙන් තිකුදින්න බද්දල් කුර ඉම්තිහානුගා රංගව නතිජයි හාසිල් කුරානකම හුරිහා කුදින්නවස් බාජේ රක්කාතෙරි දුවස්තකන් එදමෝ වකිවේලන් වස්සලාමු අලයිකුම් වරහ්මතුල්ලාහි වබරකාතු EPS Teleclass